Martin, þið leiði lengst af hérna en hvað gerist hérna á loka sprettinu? Vantaði bensín eða? Nei, við vorum unni leik í höndunum og ég bara var hreinskilin, það var bara mjög vafasamir dómar sem að fjöllu þeirra megin og virkilega stór ásensvilla sem ég fæ á með hérna í lokin og en ég ætla að geta að kenna því Pavel fær 50 villu og þá þú veist það var þetta erfitt, þá missum við náttúrulega stóran part af liðin okkar og en alveg sama, þeir settu bara stóru skotin í dag, það bara munur. Þannig að það var sami dómar og stóru skotin, eða kannski það sem að hjálpa Grindavík að klára þetta? Það bara nákvæmlega máli, þeir bara Óli Óla með risa þrýstæðina tvo í lokin og bara varna minnst ekki okkur og við fengum fullt af opnum færum til þess að klára leikinn og það bara fjall ekki okkar með í dag. Fyrir leik 3, sko, það getur nú flesti verið sammála að þetta hefur verið svolítið svona meira barningur heldur en körfubolti þessi fyrstu tveir leikir eða ekki. Sjáum við meiri quality í leik 3? Já, þetta er þess að segja, liði bara venjast hvort öðru og já, alltaf mikið að mistökum fyrst mér og leikurinn svona lengi í gang en núna eru tveir leikir búnir og það verður miklu fallegar eftir þetta, ég get lofað eitthvað því.